Skýrslu um vanda íslenska fjármálakerfisins sem unnin var fyrir Landsbankan og þessu ári var stungið undir stól. Höfundur hennar segir að öllum hafi mátt vera ljóst að efnahagslegt stórslys væri í uppsiglingu á Íslandi. Skýrslu tveggja breskra hagfræðinga frá því fyrr á árinu þar sem því var spáð að íslenska fjármálakerfið stæðist ekki til lengdar var stungið undir stól, sökum þess að upplýsingarnar sem þær birtust þóttu of viðkvæmar. Í byrjun þessa árs unnu Willem Bauter, hagfræðiprófessor við London School of Economics og félagi hans skýrslu að beðinni Landsbankans þá erfiðleika sem stæðjuðu að íslenska fjármálakerfinu. Niðurstöðuna voru kynntar að málþingi sem bankinn stóð fyrir í sumar og þar kom fram að kerfið gæti ekki staðist til lengdar. Annað hvort þyrfti að skipta gjaldmiðil eða bankarnir að draga úr erlendum umsvifum, því stærð þeirra stemdi hagkerfinu í hættu. The banks simply grew too fast, too furiously, too aggressively and they grew too large relative to the size of the central bank and its foreign exchange reserves and relative to the size of the government to protect it with its fiscal resources. So it really was an accident waiting to happen. It seemed to be going well for a while, but it was bound and doomed to fail sooner or later. Þessi varnaðarorð hafa illu heilli ræst og Bauter ekki vafa hvar ábyrgðina því liggur. In the first instance, the regulator should have recognized that the banks were growing too fast and too aggressively and that they were becoming too large relative to the capacity of the central bank and the fiscal authorities to support them in a credible way. So the regulator, the central bank and the fiscal authorities are the three parties that would have been responsible. Why was this report not put in the public domain since these warnings are very important? Well, we presented it, of course, to a seminar in Iceland and we talked about it to governments, but we were asked to keep it out of the public domain for the time being because the findings were too market sensitive. Bauter vildi ekki tjá sig þetta öðru leyti en því að fyrst stóru bankarnir þrír væru komnir í þrot, væri rétt að þessar viðvaranir kæmu fram og svo af þeim mætti draga lærdóm.